Ko e lotu whakaaho ki ha whakaloto lahi mo whakatua me lie me wholofola. Ka veinga, whetokoni aki. Potu wholofola o ak te Salonaica wahani mawe stataha. Ko ia ke mō whetokoni aki ki mō tolu, pea whewhai aki ho mō langa hake, hange a whoki o ku mō whai. E meni. Ke tau lotu. Malo si su, ko e kulea pe ia, malo eiki ho whakatu uta mo uia o ki e aho o ko eni, ko hono mo o ni nei kaipe ke honge whainga taa e whanonga anga, ka ko e kua sia e aho whaoni, ko e kulea pe ia, malo si su ho taki whanonga hao. Pea i he toko ni i he awhiona e ku mo ui, ke u hao me he whainga taa, ke u mo ui fie fia, ke u si tua me he kovi kotoa pe, pea o ku tāo whoki ke u whai pehe ki hoko kau ngā whanonga. Eiki ko e kulotu ia mo i hufia he aho ko eni, whai toko nia si i kau ngā whanonga pirikimi kotoa pe. Ha taha pe o kune whanongoa ai lotuni, ai platform, ai tao pe mo koe sisu. Ke ala tu mua ho tōku mafi, whai tāpo e kina, pea ke whakamahu i ngai ki he e mau ngahi mo ui. Ko ngahi ahonia i kai toi mahu inga ha mea ia he mamani. Ka ko e mau ape mo leo, te lia ai aho e toi hoko mai ai whanau tamatangata ke whakamau e maman ko eni. I o hua whape si sukalaisi ko koe ho mau whakamo ui. E meni. Whakamalo atu ke te koe, o ke kau mai ke talotu hufia he hauani. O ku uki ki tau tau he aho koe ni ai mahu inga o e whetokoni aki. Ka ku whakatala noa ai pot wholofola ai ahoni, ahono o whongi ki tau tau ke tau mateu teu, ki he toi ha ele mai ai eiki. Pea uiei ho tau ngahi ngafa ki whai, i ka ingata pe i he tau mateu teu whakawhoi tui tui, ka ke tau wala atu, pea ke tau tokoni atu ki si o tau kau ngā whanonga, si o tau ngahi whamili, ho tau ngahi loto whale, ke uki e tau tangata mo e tau whiwhine ke nau ilo, kua ofi ai aho o e whakamau. Kau ngā tau pe mo koe sisu, ko e uki ia mo e whakatokanga mo e tokoni ai platform ai tau pe mo koe sisu, ke e uki ki tau tolu, kua ofi e whakamau a mamani, kua ofi ai hoko mai ai eiki ta ane, pea koe whaka o whae ka ko ki tau tolu, ka pau te tau hama pe tō he kātoanga, ka koe whaunga pe, ke tau a mo leo teu teu, whetokoni aki na aifi e talupite o ku te eki ai pe ke tau ma teu teu. Whakamalo atu heni kia te ki mou tau kotoa pe kua mou subscribe mai ki he channel ai tau pe mo koe sisu, i kai ke to iai ha o hinga ke heia, ka ke whakapapau i o ku uki ki tau tolu ke tau teu teu, pe ke hiki ho tau hingoa i he tohi o e mo ui. E meni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.